Ekpokliawoe, míawoe nye kpokliawo. Míawoe nye kpoklia kpo ɖe ʋa, míawoe nye aƒla woyɔna. Etsi madzamadza baɖiɖia. Ago, ago dzilawo, mamawo, tɔgbuiwo, dukplɔlawo, dumegãwo, mía fiawo, nɔvi nɔviwo, vinyewo, mama vinyewo. Egba Politically Correct Ghana Lesson 125 eya. Egba be title anya be ta ye nye University of Ghana Council decision on the clash between Commonwealth Hall and Mensah Sarbah Hall, unfair, prejudiciary, and a job and double jeopardy. Nye ŋkɔ nye Kwame Afaglo. Mi nyɔ 6th of August eƒe ya va yi 2022 ye university gblɔ na mi be wobe students wo woawoe gblɔm le wobe students wo kple le Commonwealth kpakple Mensah Sarbah Hall wove dakɔ wogba amewo dabi wo nɔnɔewo ŋuti ye wogba properties. Mbe o menyo ye wobe enya ŋuma ne dzudzɔ mbe o enyo be wòdzudzɔ ta yewo nya ma ma ku ge ye yewoakpɔ ame yawoe wɔ emɔ ne yewoa punish wo yewoakɔ to esemɔnu le Ghana Police tɔ be semɔnu yewo university be semɔnu hã yewo kɔ va wɔ to emi be yewo emegbe o afɔ nyui wònye woɖe. 16th of August, university gava be o yewo nya me kum gake eye ele abe gake edze be yewoawɔ ne yewoawɔ nane ne wònye be university be ŋkɔ magagblẽ o elabe se wònye le dukɔ me be university be ŋkɔ magagblẽ o ta yewo be students wo katã yiwo le Commonwealth Hall kple Mensah Sarbah Hall la wo katã no sign a bond of good behaviour. Ye be ah ta mi meku nya me vɔ o vɔ mi nya be woawoe wɔm a leke mi meku nya me vɔ ye mi be woawoe wɔm ɖomayi students wo tso Legon Hall alo Volta Hall alo another Ekuafo Hall woawoe va wu nua leke na wòagafia nya ne mi meku nya me o. Ye be ah alo ame aɖewo tso gota ye va wu nua mi menya o mi meku nya me o lo ye mi be students wo yiwo miawo mi kpɔ be woawoe wɔm a no wo nka no sign bond of good behaviour. Bond of good behaviour ne sign afia be ne mi punish wo ke ya katã le wobe website, university website. Ta ne punish ama ye meku nya me o is prejudicial. Ne punish ama meku nya me o is unfair. Ta mía University of Ghana Council mi gblẽ ŋu zi eve. Okay. Eƒe ya me 2023 mia hã mi ga be students yiwo le Commonwealth Hall kpakple Mensah Sarbah Hall womegava xɔ la kura o. No yi ve residents le private hostels, continuing students. Ye be o enya ŋutɔ mi meku nya me vɔ o. Mia ŋutɔ mi na no sign bond of good behaviour. Mi na no ga yi wobe JCR gbɔ zi eve. Ye mi ga le wo punish ma amegbetɔ ka ne wo ŋvɔ ɖeka ye wo punish ne zi etɔ̃. Amegbetɔ ka ye ne nya me kum menya be amea wo ŋvɔ ha ɖe ko ye ne be ye punishing ye to hem nɛ zi eve nye nya ɖeka hã. Meanwhile, University of Ghana Council a wobe chairperson a former Chief Justice wònye. Chief Justice mewɔe nyui o. Wo ŋutɔ ne nya be double jeopardy mi melɔna o le se ŋu o. Na punish ame ɖeka zi eve ɖe nu ɖeka pɛ wɔ dzia mele se ŋu woyɔna be double jeopardy mele se ŋu be na wɔ vɔ ye wɔm nele. Ɖe ne be agba dukɔ kple se alo ɖe ne ŋlɔ sea be former Chief Justice ele ye nye chairperson of the University Council, University of Ghana Council. Ɖe ne ŋlɔ sea bea ne me ŋlɔe bea kɔ yo miatɔ ne mia ɖoli ŋu mia ŋutɔwoe 2021 mi gblɔ ne sukuviwo be university students wo be mi nye sem lo mi gblɔ no be miabe memo li lo ye gblɔ mele ye xlẽ mele mia ŋutɔ miabe memo ye ye xlẽ mele afia mi be ame yiwo le halls wo ma continuing students a wo me nɔ ge till wowɔ vɔ wobe nusɔsrɔ̃ vɔ ne ame aɖe le second year last year 2024-2025 hafi woŋu ge 2024-2025 hafi woŋu vɔ fifia ɖe va nye nkata mi wɔna ŋu mi meku nya me vɔ vɔ mi ame amewo eto hem na amewo wònye ŋu vevesese ase veve ʋu nkata mi ŋu gblẽm nema University Council nkata mi ŋu gblẽm nema ŋugblẽlawo mi nya ŋugblẽla gãwo mi be yewonya nya council chairperson nenye former Chief Justice mi na miawɔe nyuie ne dukɔ me nanyɔ nɔ. Nye ŋkɔ nye Kwame Afaglo Akpe. Mi medze agbagba kura o. Mi medze agbagba kura o. Mi le unfair, prejudiciary and double jeopardy wɔm mi la. Enya leke wose nya ma kpɔ. University of Ghana Law School a etsia wu law school katã le Ghana. Vɔ kpɔ mi wɔm mi le ɖa. Ye mi be yewo nye university a University of Ghana tso.